Encore, encore. Wangalizi watukufu, mridungao harumwa le bangwe la Komori, ngaridungao harumwa omdji wa Itsikudi, harumwa le djera lahe Washili. Ajali ndziro ikao idjiri opvahanu pvanu, harumwa omdji wa Itsikudi, inu beni ya mafura ya hydrocarbure, ikao idja idanguha pvo virage dju pvanu. Habeshelea opvahanu pvanu pvao pvaparo fanyiha aksida pvanu, ya beni la madji. Leo inu linu beni ya mafura, niyo ikaya na mafura. Yo nde mana ikao ngamwonao enamna ikao omro uwo ngo vwagayao kabisa, kabisa, kabisa. Hata yezuma wizo ngazivuwao. Ye ngaridjo subutu rimwambe ukaya, ye Croissant Rouge ngo pvanu ha hwandza wazime omro unu. Ama mrungo unu hama kabla handza harumwa hwandza wauzime, sha ngo tsi ngo uzidi. Apvo nge ye mapicha yanu, miyadungu randzi ndo mwando unu, rangu ndo wakati ajali inu yadjiri, pvadzima no wananyasi wahe radio télévision ya Itsikudi, harumwa ele djera lahe Washili. Apvo nge makati yanu le bangwe la Komori rihisa, riwaswili. Ahudja rimoneseni, ahudja rimoneseni ye ajali inu, ama raha karitsushinda radjuwa, e wandru waka pvanu wavuku, era kwadjavuka, raha karitsushinda raparisa, ngamwishiyao wandru waka pvanu wavuku, kapvatsi hata mdzima ikao hatwaliha, yaani kapvatsi mdru ikao haparisa ono mro unu hafu, ama ngwaona moyo sha wakoza. Bila shaka, ngwaona moyo sha wakoza, apvo nge ngarishukuriao Mwenyezi Mungu, amradi ajali idjiri, kapvadjabuha mndru pvontsi, kaidjaremana na gari, enamna ikao ndo rionao, sha ebeni uyo idanguha. Etsongeza hindri ni raha karitsushinda radjuwa, edi kahena mbiyo, ye lirubuha ye fure, ye karitsudjuwa ezadjiri hindri ni, le gari linu lakaya udjiri ajali inu. Amradi ajali inu idjiri, pvanu ngarishukuriao uka kapvadjabuha mwanadamu pvanu yakoza, harumwa ajali inu, ama omro ngo vuguwao, omro ngo vuwao haza msinadi. Omro ngo vuwao haza msinadi, ngamwonao enamna ikao omro uwo. Ngamwonao omro uwo enamna uliyo. Ngamwonao omro uwo enamna ikao ndo uliyo. Ngamwonao ukaya inu beni ya mafura ya hydrocarbure, ikao idangushiya pvanu. Nge ngamwonao enamna ikao ndo uliyo. Mwonao ezindru zabaliwa pvasa, mndru adjwamba hama mipira ya hindri. Mndru adjwamba hama na mipira wa hindri, labda ila gazi. Yese ya uzima omro. Abadi omro mndru ngono hama, raha kotsuku haze nvu zahao. Hauka wandru waona haundo, ndo wandru waliyo ndida mbani. Ngarese yo rione kato ngandzia ripvire. Ile ya hama ye ndida mbani ila. Ili rimoneseni haundo, enamna ikao ndo mro wendeleao. Nge watukufu wandzani, ngamwonao, enamna ikao wanadamu waliyo, ye magari ngapvirao haundo, ili wandru wandze wahifadhwi, enamna ikao ndo wandzani watukufu wandzani mene, ngamwonao, enamna ikao ndo hawa iliyo. Harumwa omro unu apvo ladhima, wandru ngwandzo wendelee nezi hazi, sha ladhima pvakemba uharamba pvi tsena. Hauka ngamdjo ukaya inu essence ikao ndo ivuwao. Apvo ladhima pvakemba uharamba pvi, hauka harumwa nukaya inu essence ndo ivuwao. Ama ze juhudi, za ufanyiwa no mro unu uzima, ngazifanyiliwao, sha raha kazidjarisa. Amradi kodjadjirisa ajali ndziro, tsa zila, haukaya kapvatsi nyumba, ikao irenge omro unu. Kapvatsi nyumba ikao irenge omro unu, raha. Sha omro ngo uvuwao. Ngamwonao. Ngamwonao haundo. Kahunu kwa sumujire drapeau, nzuko. Sumbu ngono. Parce que pvala o mndru maximum ngo mwone. Tsi ndo pvo dju. Bo mwona hele kafula, bo mkini wakati djoko diha inu bani. Ah, yapvo ngaritawao. Yapvo ngaritawao. Yapvo holiho rabino ukaya ngapvo hatwari. Yapvo lazima ritsawe rihe pvo dju. Ukaya wananyasi, kuonesa ukaya omndro nguwo pvontsi, holiho ye essence, yapvo lazima essence isi homoni, o cheval de chantier. Yapvo omndro nguwo pvontsi, wamba idjo mkinishiha, idjo mkinishiha, omndro udise ye arme wiyo, uhe pvo dju. Apvo nge de mana ikao riwahirisi upande wa mbani hula. Urbo ni soni mbali. Ama, DVD. DVD hula dju. Ukaya hula mbani, ronesa ukaya ngapvo hatwari. Ngapvo hatwari ikao ngedjihundra hula. Holiho ndo mndro uwe namna uvuguwao. Bali ngamwona we namna ikao ndo mndro uvuguwao. We namna ikao ndo mndro uliyo. Ama ze hazi zaziya. Zitsendelee za hwandza wandru wazime wo mndro. Sha yapvo Mngu ahipvendza. Mngu ahipvendza, kazitsi nyangu. Wandru wadhwaminishiwa ihifadhwi, yaani COSEP ngwao pvanu, nana wandru wa hydrocarbures ngwao pvanu, hawandze wafanye haina zofanya, wafanye haina zondza zofanye, no ili wo mndro unu uzimwa, almuradi raha. Ngamwona we namna ikao ndo mndro uvagayao pvala, uhambwani hula wo mndro uvagayao haza msinadi. Sha ya, riwahirisi upande wa mbani hula ili rimoneseni ha undro, sha wandru ikao ndo wadhwaminishwa ze hazi izo warambia ukaya kairirike ha udjuwa, ha ukaya wo ngwadjidjuwa ukaya ngapvo risque, pvala, yapvo nge kairisi maraya rike ha hunu ili wo wendelee ne ze hazi zahao, ha uka ngoneso uka la baini la essence, yapvo pvola hawa, essence iti ha pvontsi, yapvo isi humbo pvontsi, yapvo mndro tsena ngovuguwao pvontsi, yapvo mndro kotsi da, tsi da ururi uturi wona ubahi, sha yapvo mndro tsena nguwo pvontsi, holiho essence isi pvontsi. Yapvo nge Mnyezi Mungu narihifadhwi, yahifadhwi wo wakazi, yahifadhwi ze nyumba ikao ndo zilio hontsini mwe beni la pvala, Mnyezi Mungu yazihifadhwi, hondza ndo amina, yahifadhwi wo wanadamu, wontsi ikao ngwaishio karibu mwe ajali inu ikao ndo yadjiri, Mnyezi Mungu yarihifadhwi hasontsi pia, hondza ndo amina. Amradi uhondra ndapvasa, kapvatsi mndru yahitilifu, hasibabu de accident inu, kapvatsi mndru yahitilifu, hasibabu de accident inu, rimwambia ukaya, wandru ikao ndo wapashia pvanu, wavuku, karidjo hamba wavuku, ukaya kapvatsi yahapva no mndro unu, sha wasi pvontsi, wakoza bo Mngu ahipvendza sha karidja wahira waparisa pvanu, ha ukaya, ngamdjo kaya, tsi hale pvanu ndapvo raka ufushiwa neze ndrongoo zinu ili riwaswili pvanu, ndapvo raha karidja shinda radjuwa namnadje, he namna ikao ndo wanadamu walio, ama ngaridjo uzitsaha rizidjuwe ho harini ho, ikaya hawa ngonesa mradi ngamwishiao ipapapa, ngamwishiao ipapapa, izo de ze gazi, izo de ze gazi ikao ngazivuriziwao, izo de ze gazi ikao ngazivuriziwao, he namna ikao ndo zidihao. Izo de ze gazi ikao ngazivuriziwao, ye namna ikao ndo zidihao. Amradi wandru ngo pvanu, hawandza waendelee ne ze hazi. Ngo pvanu, hawandza waendelee ne ze hazi. Ndio ndio. Mwonao ye namna ikao ndo ze hazi zilio. Ngasi harumwa wo mdji wa Itsikudi, harumwa Iwashili. Mrisamihi ha uka karidja wahira mwandzishiani ngasi dahupvi, ngasi harumwa o mdji wa Itsikudi ikao haina ulo na beshelea, ngamwonao ye beto ikao ngiyo pvontsi pvanu, o pvahanu pvanu, o pvanu pvahanu ikao pvawahi pvandisiwa hazi za msihiri, kantsu shelea nayi, o msihiri wa huheya, utrilwa ye beto iyo, usiswa pvontsi ni beni, usiswa pvontsi ni ajali ya beni ya madji, beni ya madji. Leo inu pvadjiri ajali tsena tsa inu ya beni ya mafura, ikao inu beni ya hydrocarbures, ibaliye mafura, idja idangushiya pvanu. Apvo nge Mnyezi Mungu ngudjo rihifadhwi, yarinike kheri na njema. Yao, wahifadhwi wandru, wenda una uhifadhwi wandru, haukaya, lazima haukaya izi zindru zivuriziwao yapvo, sha ngazirepondewa nge ngamwonao, wahifadhwi, wahifadhwi, wahifadhwiyo, wandru wahifadhwi, wahifadhwiyo. Lazima, lazima, wandru wahifadhwi, wahifadhwi wandru, haukaya iyo nde hazi yahao, beshe, mara yangu ndesa ukaya wakati mndro waka mwindji, wandru kwadja pvasha watsuelewa ukaya, idjo mkinishiha, idjo mkinishiha, ukaya ikaramba nde hifadhwi, apvo lazima wahifadhwi o wandru, wahifadhwi maraya, wahifadhwi wandru wontsi pia, ili ze ndrongoo zipvire ha undro. Apvo nge zihazi ngaziendelea ha undro. Ngarishukuriyao ze juhudi zahe hifadhwi yaho mdji wa Itsirikudi ya ukaya ngwaendeleao ne zihazi zahao, yapvo ladhima riwashukuriye. Apvo nge ngaronao ukaya wananyasi wanu ibidi riwatriya nvuu, riwaumbisa harumwa zihazi za djitolea, ukao ngwadjitoleao harumwa wakati mdziro, ngwadjitoleao harumwa riziki ndziro, ha uhifadhwi ye midji yahatru. Apvo nge Mwenyezi Mungu nawabariki, yawendjeze imani na subra, ya usubiri, ya ukaya si handza urama hiyo haku, haku, haku. Apvo nge hazi yendeleao. Endeleao, ha ukaya zinu nkatsi nyangu. Nkatsi nyangu. Ha ukaya zinu ngizo ndziro. Zinu ngizo ndziro. Zinu ngizo ndziro, ukaya hama nda mleka udu na mwambiani, ukaya wakati nawaswili upande wa Mbwani, wandru wa COSEP wanitahadharisha nirohe ha uharakifu, ha ukaya wiyo wiyo ye ardhwi ikahwirwaria upande wa Mbwani, ngohisi ya ukaya ye essence ngiyo moni, ngiyo moni, na apvo nge vuwao ho moni. Apvo nge Mngu narihifadhwi hwandza blamina ne ajali yinu itsidjirise ndrongo ndziro ho djumwa zinu. Apvo nge ngamonao. Apvo nge ngamonao ye ajali, namna ikao ndo yadjiri. Ngamonao namna ikao ndo yadjiri, pvanu pvanu pvaholewa omuso wa madji, ukaya ido COSEP wabaliya ze madji zahao, wadje waholeya pvanu, waholeya pvanu, ama omndro kodjashinda uzimiha. Hainisa waholele madji, wo ndo wakati mndru akaona ukaya ngozidiyo, ngozidiyo, amradi omndro ngotsi ngovuga, engodjo vuwa pvanu hata ndini, engodjo vuwa hata udjimi djihisize, engodjo vuwa hata raha karitsushinda radjuwa enamna ikao ndo mndro unu udjoka uvuwa hata ukaze kifu. Amradi wo mndro ngwendeleao, rimwambiani ukaya ngamonao ukaya ajali raha kaidjadziha mndru, Mwenyezi Mungu ngudjitimiziha haraka itsidzihe mndru hwandza blamina, ha ukaya hama namna ikao ndo maonesiwa ya ukaya owandru waka pvanu, wavuku, baishe wakoza, bo Mngu ahipvendza. Baishe wakoza, bo Mngu ahipvendza, sha wavuku. Apvo nge Mwenyezi Mungu ngudjo wavukisha, wadje wazambe hadisi, wadje warambiye entsongeza yahe ajali yahe ligari linu. Ngamonao. Ngamonao hazi. Ikao wamanu kaya pvo emitwalaa ngiyo ntsini mwe beni iyo. Wandru watwaliya we namna wadjoshinda wapunguze mbapvi omndro unu. Sha ya karidjashinda razuha liho, ha ukaya risi iho no waritowa. Apvo nge ngamdjokaya holiho emafura ngayo pvontsi. Enamna ikao ndo raonesiwa. Mafura ngayo pvontsi. Ngamonao ye ajali inu. Ngamonao ye ajali iyo. Apvo nge wangalizi watukufu, yezilio na harara hakuu, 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 ezatriya harara, zatriya uhara, owandru wahe COSEP ngwaonesao ya ukaya, ngwaonesao ya ukaya upande wa Mbwani hula, hama namna ikao ndo ramwambiani ya ukaya emafura ngayo pvontsi, harumwa ye ardhwi yo upande wa Mbwani hula, ikaya warwariya uwo ngwa sante ukaya warwariya emafura ho moni. Ngwa sante ya ukaya warwariya emafura ho moni. Nge, ngamonao ukaya omrwariyo ye ardhwi, hata watsengeleo pvaliwe beni, ili wavurize ze gazi ikao ndo wabaliya, ngapvo uhara hakuu, wa uhara, ho pvahe mafura wayo pvontsi, waya sante ukaya ngwayarwariyao pvontsi. Apvo ngwa sante ukaya wo mndro uwo, ngovuwao pvontsi. Pvanu ngasi Tsinkudi harumwa le jera lahe Washili. Ngasi Tsinkudi harumwa le jera lahe Washili, ndo pvahanu ikao pvadjiri ajali inu, amradi kapvatsi hatwari ikao idjiri ya mwanadamu itsoka yontsi piya. Raha kapvadjadjirisiwa ajali ndziro yahe beni inu, Mwenyezi Mungu ngudjo idjaaliya, ha ukaya wo mndro uvu mwindji. Pvanu uvu mwindji kabisa kabisa, raha na pvanu nuwo kodjadjirisa ajali. Mwenyezi Mungu ngudjo hifadhwi owakazi ya hifadhwi ze nyumba ikao ngizo karibu mwe ajali inu, pvatsidjiri ajali idjoka ya ndziro, ikatsi nda inu ho handza ho Rabbul Alamin. Apvo ngarihwishiliyao kisharia. Sha rina apvo randzi hale rijere, kana kuyatulia mwananyi. Apvo ngarihwishiliyao, tanto wetu amana, respecte sharia. Sha rina apvo randzi hale, rahula rahulu, niwese magari, kuyatulia mwananyi, kuyamana na mwananyi. Wale zedi zihada, ngarihwishiliyao. Rambwa, c'est 50 à 60 mètres. Ni ajali. Mana pvala wa umro. Ukaya. Ajali seviri. Ajali. La fura mba ukange la morte à 50 à 60 mètres, mais ajali. Mwana oyi ajali, ye namna ikao ndo iliyo. Rimwambiani ukaya. Rimwambiani ukaya, ajali uyo, ye makati yanu baishe wo mro uvu mwindji, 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 ama ye cause epvo, wandru wa hydrocarbures wadja walio pvanu, waonesa uya ukaya, ngapvo hatwari, raha ye hatwari kedjahisa, raha ye uhara wahe ajali kodjapvira, ha ukaya, ye mafura ngao pvontsi, na ungapvuwao pvontsi. Mafura ngao pvontsi, na ungapvuwao pvontsi, apvo lazima wandru ngwao wahara, ha ukandza watowe maraya, ili wende hule mbapvi, holiho raha kwatsudjuwa, eshidjoka upasuha na shiwi, ani, ye mafura yalio pvontsi ngadjoka uruka namnadje, zidjo udunga pvanu hindrini, Mnyezi Mungu ngudjo rihifadhwi, uhandza he Rabbul Alamina, pvatsidjiri hata ajali idjoka ndziro baada yinu. Apvo nge, watukufu wananya wahe le bangwe la Komori, ye makuswada yanu, ndo udja rimoneseni ezadjiri harimwa le bavu lahatru, holiho ngasi harimwa le bavu la Washili, lazima hu pvo rafushiwa ridje rimoneseni ajali yinu, ili rike makini, hene pvahanu ikao ndo rilio, ridjoka uzidunga, ridjoka andza ruzise ezadjiri hindrini, wandru wafanyadje, wandru waelewe ezadjiri zinde, ezadjiri nde ajali yinu. Nge, ngamwonao wadja, ngamwonao ya ukaya, o mro henisa wandru wafikiri kaya ngo zimihao, ama ngotsi ngohendjeza. Nisa wandru wafikiri kaya ngo hauze mvuyu, ngotsi ngohendjeza. Ngotsi ngohendjeza kwa sababu kaya inu beni ya essence. Inu beni ya essence, niyo ikaibahiza essence. Inu beni ya essence, niyo ikaibahiza essence. Apvo lazima ngamdjo kaya o mro ngo vuguwao haku, haku, haku. Ye mafura ya tiha tsi mashashi. Yaliyo pvontsi ya vuwao tsi mashashi. Apvo nge, ngamwonao namna ikao ndo zo zilio. Kazitsi nyangu. Sha Mngu ngudjo rihifadhwi. Mngu ngudjo rihifadhwi, wazangu. Mngu ngudjo rihifadhwi, hwandza Rabbul Alamina. Nao. Wangalizi mridungao, ngasi pvanu, ngasi harumwa omdji wa Itsikudi, harumwa ledjera lahe Washili. Pvo mrandjiao harumwa omdji, habesheleya, hau mabiyani opvahanu, enamna kauli otso pvadiriki, opvahanu pvanu pvaparo djiri aksida wadjau, hama nda inu ani gari la madji, ikao liya pvanu nilo lipvuwa msihiri, ikao uka pvanu msihiri ikao wahi uwao hau timu, wandru waka uswaliya. Ngamwonao zi alama pvontsi zahe beto, pvo msihiri uwo wadzuba pvontsi. Apvo nge leo inu wadjau ngamwonao, pvadjiri ajali wadjau tsa inu pvanu, ya gari la hydrocarbure. Gari la hydrocarbure. Gari la hydrocarbure ikao liya pvanu. Lipvahiza mafura, apvo nge de mana ikao ngamwonao ko mrongo pvo, hapvo, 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 hapvo. Ngamwonao ukaya wo mrongo. Ngopvuwao haku. Sha Mngu ngudjo rihifadhwi Hazrat Malami. Ngamwonao. Nao ye mawana na mro, yaani nde mawana na uhifadhwi wakazi, yaani i COSEP, ngwao pvanu. Se wandzo wafanye pva taratibu ya urumia ye madji wadjau waone yekaya ye madji ngayidjo shinda yapvunguze mbapvi wo mro, nafikiri, ila namna ikao ndo nionao. Dja beni ya madji tsa inu. Mwonao. Ukaya mndru ngurambu ukaya ngapvo ukosefu wa madji, ukaya wakini ukaya ye beni ini badi ya madji, ili ya ume wangu, ama ini ukaya ini kudja badi ya madji. Ngamdjo kaze beni zinu kazidjahana moteur za utriya imadji, za uvura madji, ama zihana moteur za utowa. Yaani kazidjahana utriya imadji harumwa ebeni, sha zihana na utowa. Apvo nge de mana ikao ye kwadjashinda warisaidia, rahundra madji pvanu rarumia pvo, mndru ngurambu ukaya ngapvo ukosefu wa madji wadjau. Labda mkudjua amba COSEP kabidi ke wabaliya magari mendji ya madji udja pvanu ama kadja yabaliya labda, hauka ngapvo ukosefu wa madji, labda inamna ikao ndo rionao. Mwonao, amradi wo mro raha kaudjazimiha. Ngamwonao ya ukaya wo mro kaudjazimiha. Wo mro raha kaudjazimiha. Ngapvo ukosefu wa madji wadjau. Nao, nao, nao. madji, nao wanabulwa, walo wanabuluka waka ufuziwa pvala. Na kwadja shinda wafanya ndrongo yo. Nao ajali iyo. Allah, Allah. Allah, Allah, ngariparao haraka rihubiriwa na madji mendji pvanu. Ili yadje yauni owakazi. Madji yadje yauni owakazi, ukaya, ndo kaya, holiho, rihakikishiwa ukaya ye ardhwi pvontsi, essence ngiyo, niyo nge pvwao pvontsi. Yapvo ngariparao haraka, pvadje madji mendji, yadjoka mendji, ili yaroze shipvandre sha ntsi shinu. Ili yaoze shipvandre sha ntsi shinu. Ili yaloze shipvandre sha ntsi shilowe ha undro. Ili wandru wadje wa kesuri ya ukaya o mndro kona urudi ureprene. Ureprene. Apvo nge ngamonao namna ikao ndo ze ndrongo zilio. Namna ikao ndo ze ndrongo zilio. Monao, ajali. Nge, monao, ndo shukuriya. Ndo shukuriya ajali inu namna yadjiri, kwa maana ngapvo nyumba ikao ngizo homoni iho. Ngapvo nyumba ikao ngizo homoni iho. Nenge ye zendo si le gari linde ndo si hau hambwani iho. Yapvo kafa. Yapvo pvadjoka ya maiti zindji, yapvo ngena shukuru Mwenyezi Mungu, namna ikao ndo ze ndrongo zinu zadjiri. Shukuru Mwenyezi Mungu, namna ikao ndo ze ndrongo zinu zadjiri. Holiho ye beni ifi yapvo dju, adjua ifi yapvo dju, sha kaidja siha ho ntsini mwe pare, au kekendo sa ntsini mwe pare, apvo idjo siha harumwa beto ya nyumba. Yenge itsondo glisi hamna hindru yapvo, ikao siha harumwa ze nyumba za dingo, ani yapvo karama de ze nyumba za dingo, ilo hondo paani, hondo mishanani, idjo dzuba iyo. Na iho kautsie beto, idjo kaidzubu, apvo Mwenyezi Mungu hadjo, pvadjo enda zindji, Mwenyezi Mungu hauhifadhwi, hauno kaka iri ligari linu livumlie pvanu, ngarishukuriya bo Mwenyezi Mungu, yatsuka ligari linu hulisindiha. Msiha za mbwani, tsibahi opvahanu, pvwakaya, apvo ipvilili dju, no latsureleha usaya. Apvo ngamwona. Ngamwona wa ikululu, na mikalulu. Nge kasi yangu. Kasi yangu. Ah, ouais. Mikmaka. Nge ngamwona wandru wahe assurance wadja pvao. Wadja wone ajali. Bese namna ikao ndo ranika information, bese ngaridjo hilekeza mbapvi, yapvo kaya, Ye namna ronao ngarono hama raha karitsushinda urambo ka inu tsi beni ya hydrocarbure. Inu beni ya pvahiza mafura, ama yo tsi ya hydrocarbure, ye namna ikao ndo rionao. Ye namna ikao ndo rionao, inu beni ya pvahiza mafura, labda hama inu beni ya mro. Binafsi hama inu beni ya station iko pvahiza mafura. Ye namna ndizo pia ngaritsaha rizidjuwe e makati yanu. No. Nao ye ajali inu. Ibrahim. Ibrahim, Ibrahim. Wananyotsa wanu. Wanashita shizungu sha hentsi udje ushirume leo. Munao. Munao. Eno meka wodo omrovu wao hunu. Munao nge beni iyo yendo releha usiha hunu ambani hunu. Nge beni iyo yendo releha usiha ambani hunu yapvo. Ze ndrongoo zidjoka ndziro kabisa. Apvo ngena shukuriye hena meka wodo zadjiri. Kaya engendo siha harumwa le daho linu yapvo wadjoka zadjiri ndziro. No. Mwone mbaba. Arambe mbaba. Ai. Arambe mbaba. Eh? Na mekano ze ndrongoo zadjiri. Ama hama na mekano wambiya woni, ngarumika ya hama inu beni ya mafura, sha hama ya shirika, ani hama ya station. Sha izo piya raha kandja shida raziparisa, sha ngadjo ziparisa, ngadjo ziparisa iho ili rimoneseni ha undro, omuhimu ndo ukaya omrongovu wao, ngamwonao wenyi agence ya Al Amana, tsa wanu pvanu, ili wangariye ze dégâts ikao ndo zadjiri pvanu. Amuradi raha kapvatsi mndru ushindo harinesa ye ajali inu namna ikao ndo yadjiri. Amuradi ko yahafa, ko yahafa, sha wandru wapashe pvanu, wakoza, ngapvo yapve hombeni, ngarambe ukaya haisa halamuha, wadjau, sha riparisa ukaya ngapvo wadjau yapve ho Moroni. Amuradi ko watsi hali mahututu saila, wahi watolwa, ne dégâts inu udjiri. Wahi watolwa, ne dégâts inu udjiri. Apvo nge watukufu wandzani, holiho wandru ikao ndo walio pvanu, raha kwatsushinda urinika maelezo zaidi ye ajali inu, omdjiri hazo, ngaridjo tsaha rizidjuwe. Ngaridjo tsaha rizidjuwe, hama mbese wanu ngwao hara udjitamka harimwa ze réseaux sociaux. Apvo nge ngaridjo tsaha rizidjuwe ili dje rishinde rimnikeni. Ngariziyao mbapvi mapicha, ukaya ngamwona ka omrongo tsi ngo henda nondjeza, omrongo tsi ngo henda nondjeza, engo djuka uzini hadji, raha karitsushinda radjuwa, haukaya ze bombi zabaliwa zipvehwa, kazidjashinda zazima, madji yarumilwa kayadjashinda yazima, ngarombo Mwenyezi Mungu, pvadje haraka madji yasa tsena pvanu, ili yadje yashinde yazime omro unu, marahaba mendji watukufu.